BJP Ratchari Asong Pen Jingthong Havar Break Jamadim Along Kapang Tirasai Kiding Pon Lakha Ketom Jingthong MSC Kaparlo Rongjang Phong Along Jingthong Lam's Chairman Long Singkro Lapen BJP Local Committee Maipu Provitra Ingti Kongchunbang Head Sing Sinar CRP Klembang Phi Sangbi Moina Hansipi Anparta Self Group Atom Pen Chepangrum Pen Bang Inkoda Pho Armu Chepangrum Si Patumi Ada Por Phai Trop Papor Pen Pangching Ponsi Kapang Tirasai Pangching Pono Bangso Kapang Tir Asa Anano Jitin Por Phai Krehini Ansi Ington Pono Bangso Kapang Tir Asa Kiding Pon Pen Kapang Tir Pon Laki Towar Kepan Officer Sai Hem Do Ana Long Tami Sai Angding Deng Pon Si Kapang Tir Asai Deng Pono Lakha Sirkep Jak Hong Chiklo Chin Thong Angkang Rongjang Phong Local Committee BJP Local Committee Atum Cepatir Pi Ponsi Kachipang Thirasai Deng Ponangji Puajok Pini Nelitum Tarikri Pli Pai Pai Chiklo Nelitum Kapang Thirasai Deng Ponlo Labangso Kapang Thirasai Long Pia Ponsi Ke Deng Ponangkok Make Harot Angkang Pia Long Rong Rup Lapen Atok Ano Long Sitame Pangthir Et Nangji Lapen Ke do ke thak ining samjin klar et klar dang nangji pupen ajok sinelitum pacheton dunsi non ke wangji mate penap lo independence day mate bharat sadhin kachelongarni pacheton dunsi nelitum pinia sai deng ponlo labang so asai ke deng nelitum long thom lapen long klian si unchor lo aprang sia bangke BJP party committee office si nelitum pachun ponlo adun thu nelitum ladak chin thong lems mate cooperative IB nilitum pangthir ponlo lapen adun thu nilitum ke thomang deng kapang thir pon thu abangke chinthong arlo along kaparlo pon rongjang phong community hall haladak satame chingwai chingsai athai sarkar tumpen nang BP pon sinilitum kapang thirasai deng ponlo leke deng pon nilitum kaching room pon mate kacheto lage chinthong lems penta dolo lapen ke dak CRP alang litum ta dolo son thak si ongdung SAG a group mate SAG asong methang cherap seroi asong engjir marlia tum setame dolo sinona poro bangke media person mate birta ke abatum bangke ke do ke dam kisung pena joine nangli dun len chat lo la sinona poro bangke ke claim ke dam atum ta chevoi at lo ahem chehumri at lo la si non nilitum kapang thir ponasai along alang litum nang humri pon churu parlo lasi kewang jilang apor setame media person mate birta ke apatum setame ansu senilitum phan nang cherap nang chitu dun nang ji lapen nilitum sai deng pon bomji lapen kewang jilang arni setame along kaprek bang nilitum pu damun eder lo ladak rongjang phong angkang along ansu se jaime ke deng ponji kapang thir ponji ke pan ponji ke soi ponji phan nilitum chingwai pon thu bom jilang si media person atau malang litum nang kahumri thega pot ningkang sama kardom pi pajir pon iglo kardom tenang le tum la so pini la so sai gedeng pon along kona porben sang le tum pangcheng pon iglo nilitum to dap baji kep apor pen sin nilitum pangcheng pon lo kang ton bangke baji hini aporan bangke nilitum ing ton nang kok lo ke lak ke leng sa sujun pen sin nilitum hem chehumri rep lo non apor bangke ke klema sai ke do anta kang ton pon abang apor sinang litum nang kodon rong lo nang le tum ke klem la so bangkan baka phai doji nilitum bang korap ho kalite bang thom kep la andoji la so ke mang pon nang le tum bang methang rong methang ro ka pechek paklar man me la son se ke mang pon gede ke mang pon bang kala lo nilitum arong arup la pen ahem setame ing thirjir pen ke do ke thak thekji la pen ke wang jilang au via phan setame la son ja pon loplong telang litum setame ing thirjir pen sai deng pon thekbo ing thirjir pen do thak thekbo Pini nilitum Chinthong Rongjang Phong along alang litum local committee lapen lems ahin pen stame chirapet kam klempon loda isia sai towar mate IB punoy office BJP office punoy lapen community hall punoy ni tum safa pon deng pon along nilitum kopi pot sike deng pon labangso nilitum isi rimbuche vio along nang chirap dun group kep do self group alang litum sanglir pi dolo sensalu dolo chingri dolo lapen aro sonak thak sape mar chingri la son a group pen wangsi nili secretary president hanglo
nili CRP hoi pen secretary president han hang si pini sai nang cherap dun lo kedo ke thak inthir nang ji la pen ladak towar punoi dokan duria long punoi pangthir pen donang pusini tum isi ni tum las bang so vio long pen kachi parai pon ateng da sini tum ta pini cherap dun lo alang ni tum local committee BGP pu la bang so alang ni tum asong hoya long pen same cherap dunang te pen chetu dunang nang ni tum ke klema teng ni tum ta son thot kang thir mate inthir jir pen dunang pusini tum isi vio mate SAG hoi pen ni tum cherap lo nili hen lo thek thede same la dakalong ke Japon inut CRP jivika sakhi pu nili moina han se pini si Japon lo la pen non ke wangji stame nili tumta son thak thak la bang sorong yang phonga sen taralong BGP office pu noi mate IB pu noi community hall pu noi medical pu noi ni tumta inthir epen donang pu kachi parai pon Jingthong pen Dorsing Terang Karbideni News